Nyob zoo na, hnub no kuv yuav coj peb mus saib hais tias kuv tus YouTube kuv ua tau ob peb hlis no muaj cov neeg mus tiv tas kuv pes tsawg leej thiab tau pes tsawg xuab moos lawm. Yog hais tias nej leej twg tsis paub vib thi saib no ces nrog kuv mus saib ua ke os, thiab ho mus saib koj tus seb tau pes tsawg xuab moos lawm na. Nyob rau peb tus YouTube ces lawv kam num hais tias ib xyoos yuav tsum muaj neeg mus tiv tas peb los yog hais tias mus subscribe peb kom ntau 1000 leej ho cov xuab moos yog 4000 xuab moos na yom. Peb mus saib seb kuv li tau tsawg xuab moos lawm. Kuv nyuam qhuav, kuv twb ua thaum lub ib hlis los lawm na, ces twb tau cuaj hlis lawm. Tab sis yog ib tug neeg uas tswv yim tsawg tsawg tsis txawj ua dab tsi ces twb tsis muaj neeg nyiam thiab tsis muaj neeg caum li ces ntshe tseem laib tsawg tsawg xwb. Nej mus ntaus rau hauv Google na. Nej mus ntaus rau hauv Google ces thaum nej tawm no no yom, ces yog tias nej li tsis tau muaj dab tsi no ces nej mus sau qhov tias YouTube Studio yom, kab hauv qab na, ces yog tias nej tsis muaj ces mus sau na. Qhov kuv li yeej muaj lawm na yom. Kuv li yeej muaj, rau qhov kuv yeej saib saib ces yeej muaj lawm. Ces nej mus sau tias YouTube Studio no na, ces tawm los nej tau mus rau hauv yom. Thaum nws tawm mus rau hauv no lawm es nws tawm no yom, nws tawm tias kab xiav xiav saum toj na, YouTube Studio no yom, ces nej tau mus rau hauv no xwb. Tau mus rau hauv no ces thaum nws tawm li no los lawm na yom, qhov xiav xiav saum no ces lawv sau tias download app no yom, tab sis qhov qab lawv sau tias Xaiv Studio toj yom, ces nej mus tau qhov tias Xaiv Studio toj no na. Ces nws yuav khoo ham li no yom. Thaum nws tawm li no los lawm na, ces nej xav paub tias nej tus YouTube nej ua tau mus no hli lawm, nej tau pes tsawg leej los subscribe nej thiab nej cov xuab moos tau pes tsawg xuab moos lawm no ces nej mus rau ntawm qhov uas puag tom qhov no na, puag tom qhov xiav xiab loj loj saum no yom, ces qhov uas tus nyiaj dollar no, nej mus tau qhov nyiaj dollar no yom, ces nws tawm no no. Yog hais tias nej tus YouTube phaj 1000 leej lawm no ces nws yuav tawm li no los na. Nws yuav tawm ib tsob ntoo ces ob tug me nyuam Hmoob cog cog ntoo ntawm no. Yog tias nej tus YouTube tsis tau phaj 1000 leej no ces lawv yuav tawm ib lub thooj ywg zaub nyob rau ntawm tsob ntoo na. Ces thaum nej tus YouTube yog phaj 1000 leej lawm no ces nws yuav tawm tsob ntoo lawv cog cog ntoo no yom. Ces qhov no ces kuv li ntawm no yog tau 1260 leej yog cov neeg tuaj tiv tas kuv yom. Ho nyob rau ntawm xuab moos no ces nyuam qhuav tau 2032 xuab moos xwb na, tseem tshuav 2000 xuab moos diam mas thiaj li hla dhau YouTube txoj cai na yom. Ces muab hais los txog ces kuv tus YouTube no twb yuav tau ib xyoos los tab sis kuv tsis txawj ua rau luag tej nyiam ces tsis muaj neeg nyiam thiab yom. Ces tsuas yog tias lam ua rau no lwm hnub yus tau saib xwb ces nyuam qhuav tau 2032 xuab moos xwb no, hais tiag tiag ces yuav tshuav 2000 xuab moos diam thiaj li yuav phaj YouTube txoj cai yom. Ces hnub no peb los saib no xwb os, ho mus saib seb nej ho, nej tus YouTube ho nim no laib ntau npaum cas yom. Kuv tus YouTube ces neeg saib tsawg no xwb, rau qhov tias kuv tsis txawj ua rau neeg saib ces neeg saib tsawg xwb thiab tej zaum neeg tsis nyiam kuv yom ces neeg tiv tas kuv tsawg xwb ces tej zaum lawv lam tiv tas xwb lawv twb tsis saib thiab na yom, ces nyob view saib tsawg tsawg xwb. Kuv tus YouTube yog tus no yom. Yog tus no, nej saib seb kuv cov YouTube, kuv cov video ntau kawg no tiam sis mas ib yam li tias neeg tsis nyiam yom, neeg tsis nyiam ces twb tau ib thim no neeg nyuam qhuav saib yog 100 tawm zaus, twb tau peb thim nyuam qhuav saib 200 zaus xwb yom. Tha mab das yog tias neeg nyiam mas nws tiv tas 1000 leej no mas ib xuab moos xwb nws twb saib ntau plaub tsib puas zaus los mas thiaj li yog yom. Ho ib thim no mas twb seb ntau ob peb phav lawm mas thiaj li nce sai yom, tab sis mas ib yam li hais yus tsis txawj kom luag nyiam ces luag saib li no xwb los twb zoo kawg yom. Tiam sis kuj tsis tau xav tias yuav ua kom tau nyiaj li cas thiab yom, rau qhov tias yus tsis txawj ua ces ua rau ntawm no lwm hnub yog tias yus ho laus laus lawm ces yus thiaj tau rov qab saib xwb, ho yog yuav kom luag nyiam nyiam ces tej zaum tsis muaj neeg nyiam na. Ces sib ntsib dua.